one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro o yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, alas 5:02 nin pagkahapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kang News Base kan Mega Force Patrol asin kan Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. GB Garantisadong Bareta. Ako po si Pio Fernandez. Enot sa dispatsos kan bareta sa lado lokal. Nasa linyaan sa muyang chief reporter si kumpadreng Jimmy Nasalita. Chief Jim, Bade maray na hapon. Please go ahead na. Sharing sa promesa ni Provincial Engineer Dante Baclao kan Provincial Engineer's Office, pinabarikada na ang tinampo na daina ni nasusunod na daga sa Purok 8 sa Barangay Masarawag kung saan ang pagtubod epekto ini kan lagduan na mga sinkhole na nangyayari yan sa nasabing barangay. Matatandaan ka nakaging Sabado nangapodan si Kapitan Vicente Baliat sa provincial government, particular sa PEO na inspeksyon nonon asin reparohon ang nasabing inampo sa pagsabing kung igwanin umagi na mga magagabat na mga lunadan palibas sa dainanin laman nagcave inaan irarom delikadong bumagsak asin igwanin madiskwedo. Durante ka nakantos ini sa karaman ni Provincial Engineer Dante Baclao nagpadaranin mga tao asin sa ngunyan binugta ka na ini ni na kudal barikada tanganing dai ni na mabiktima sa lugar na ini habang nagahalat nin pundo para ini mapairahay na tinampo sa Purok 8 sa Barangay Masarawag, Ginobatan, Albay. Matatandaan na ang palibot kay ni igwanin na mga nagburutwa na mga sinkhole kung sa hindi masabutan kung nata nangyari ini digdi sa nasabing barangay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy. Mientras tanto, diretso pakitakan istorya sa lado lokal. Nasa linya man ang Mega Force Patrol. Okay, nasa linya pa ang Mega Force Patrol. Si kumpadreng Alarmario Padingal, maray na hapon. Please go ahead na. Pinaburana kan sanggunian palawigan kanalbay an ordinansa kan Legazpi City na magiging regular na ang kadiwa o katuwang sa diwa at bawa para sa masaganang ani at mataas na kita. Ang ordinansa pinasari ni City Councilor Ismael Guban Deport. Ang kadiwa program kan Administrasyong Marcos kung saan gobyerno ang nagabakal ng produkto at ipapabakal man sa konsumidor sa mas ibang presyo ang bagas. Suportado ini kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi kaya may ordinansa man na ipigpasar. Inuyon na ikas ko ang palawigan kanalbay para diretso ng maimplementar. Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, nagdistansya ang Malacanang sa reklamo kan opisina kan ombudsman na nadidifisilan sindang kumuaning kopya kan Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN kan mga kontratistang kongresista na involved sa maanumalyang flood control projects.
Sigun kay Palace Press Officer PCO Undersecretary Abogada Claire Castro, may kanya-kanyang patakaran ang kada ahensya kan gobyerno. Igwaning separation of power sa pagultanan kan ehekutibo, legislatura asin hudikatura, kaya pigagalang kan presidente kung ano ang regulasyones kan kongreso pag-abot sa SALN. Dagdag pa ni Castro, piglidikayan kan presidente ang pig-apod na executive overreach o ang pagbalgar kan derechos kan ehekutibo sa ibang ahensyas kan gobyerno na salungat sa konstitusyon. Sa tahaw kay ni sinabi kan Malacañang na malinaw ang posisyon ni Presidente Marcos na dapat manimbag ang mga nasa likod kan korupsyon sa mga proyekto kan gobyerno. Enot nang ipigreklamo ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na nagsayo maan House Secretary General na magtaw kan kopya kan ZALN kan mga kontratistang kongresista dahil kay puan pang aprobaran kan plenaryo kan Kamara. Mientras tanto, ibinasura kan House Committee on Justice ang duwang reklamong impeachment kontra kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ina nagluwas sa borotuhan pagkatapos na ipinag-unambitan kan mayoriya kan nagboroto na daining substansya o insufficient in substance ang duwang ipinag-file na impeachment complaint kontra kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Ang borotohan nangyari kasubago antes na mag-alas 4 ang pagkahapon. Mientras tanto, nagbilog na ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG nin grupong matutok sa investigasyon kan nagwagas na peking medical records ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sigun kay PNP-ACG Director Brigada General Abogado Wilson Azotea, pinagdesignar na niya ang mga ini na magkolaborar asin makipagkoordinar sa mga ahensyas na responsable sa investigasyon. Nagsayo man si Asueta na magtauning dagdag na despatso o pangaran kan mga pinag-iimbestigaran dahil ta nagpapadagos pa ang proseso kan pag-imbestigar. Enot ng pinahimutikan kan Malacañang asin kan St. Luke's Medical Center ang nagkakalat na dokumento manungod sa salud kan presidente. Segun kay Asueta, posibleng mahampang ang mga responsable sa pagbalgar kan artikulo numerado 154 kan rebisadong Kodigo Penal kan Pilipinas na nagasakop sa unlawful use of means of publication and unlawful utterances asin paggamit nin peking dokumento sa irarom kan artikulo 172 kan Kodigo Penal kan Pilipinas. Sa saangatan kan Departamento de Justicia ning kasong tax evasion sa Court of Tax Appeals ang mag-agom na kontraktor na sinda Curly asin Sara Dizkaya. Segun sa DOJ, nahilingan ninda ning prima facie evidence na igoning reasonabling pagkakasiguro nin conviction o sufisyenteng basihan para magsaangat nin kaso kontra sa mag-agom katakod kan isinaangat na reklamo kan Bureau de Rentas Internas. Apuera kaini nakahiling man ang ahensya ning sufisyenteng basihan na nagbalgar ang mag-agom sa section numerado 255 kang National Internal Revenue Code dahil sa pagsumitir nin sala o bako kompletong impormasyon sa indang tax records para sa parehong mga taon. Mientras na ipinagbasura man kan DOJ ang separadong mga reklamo, may kinaraman sa daipagbayad ng excise tax sa nagkapirang luxury cars. Mientras tanto, preparadong sumalang sa trial si Vice Presidente Sara Duterte. Ini ang kasimbagan ni Abogado Michael Powa, counsel ni VP Sara para sa kahaputan kung kumusta na niya ng Vice Presidente. Sinabi ni Powa na mantinidong halangkaw ang moral mantang padagos ang pag-utob kaini sa sayang trabaho sa tahaw kan mga impeachment complaint. Tinawan doon ni Powa na kulang sa konkretong ebidensya ang mga aligasyon laban kay VP Sara asin patutunayan ini kan defensa kung umabot sa trial. Ultimong detalyes kan Barreta, naghampang bilang testigo kan prosekusyon si Oriental Mindoro Governor Homer Lito Dolor sa pagpadagos kan pagdangog kan bail petition sa Sandigan Bayan kan mga nakakulong na opisyal kan DPWH Mimaropa. Ini may kinaaraman sa halos 290 milyones de pesos na flood control projects anomaly sa Nauwan, Oriental Mindoro.
Sa ngunya nagpapadagos ang pagtukar sa nasabing isyu kasabay ang pagkalap nin mga nagakanigong testigos asin ebidensyas. Sa pangaran ka nagsururat kan informasyon sa panginot ni News Director Mar Dela, Jan Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol. Sa pangaran kan pag-iriba niya to sa Lado Technical, Master Control, Tatanems, Flora. Sa IT, Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marhay na hapon day maghali. Tulos na masunod po ang Our Mother of Perpetual Help Novena. Masunod na. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro